إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله يا كريم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله
الإمام فيكتب فقد لغى، فمن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وارتعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وارتعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وارتعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تابع الهدى إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله
تعالى في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وقال الله تعالى في آيات أخرى إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada hari yang berkah ini Allah masih memberikan kita kesehatan, kesempatan, terlebih lagi kekuatan iman untuk menggerakkan kaki kita datang ke rumah Allah yang mulia ini, melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya yakni orang yang bertakwa adalah sifatnya dekat kepada Allah. Bukan dekat kepada jabatan, bukan terlalu dekat dengan harta kekayaan, bukan takut dan dekat dengan penguasa dan pengusaha dan lainnya, tetapi dia terlebih lagi takut dan dekat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalasnya orang-orang yang ikhlas, orang-orang yang bersyukur, termasuklah kita yang ada di masjid ini, dengan surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa pula kita sampaikan jemaah sekalian kepada junjungan kita Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita insyaallah termasuklah kita ke dalam golongan umat yang mendapatkan syafaat, karena senantiasa kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syafaat itu, pertolongan itu hanya diberikan kepada kita umat Nabi Muhammad SAW yang termaktub ke dalam hamba Allah Subhanahu wa taala yang memang benar-benar mengidolakan dan menjadikan Rasulullah sebagai tuntunan hidupnya, bukan yang lain-lain. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala, sedang berada di awal tahun Hijriah yang baru 1446. Banyak yang telah kita lewati di tahun-tahun yang lalu. Di 1445 Hijriah, baik suka maupun duka, tetapi bukan kehidupan dunianya yang menjadi pokok kajian kita, tetapi bagaimana kehidupan akhir kita saat tahun lalu. Bagaimana persiapan kita untuk mencapai derajat takwa, termasuk orang yang beruntungkah atau yang merugikah kita dalam tahun yang lalu. Maka khutbah yang singkat ini membahas orang-orang yang termasuk golongan yang beruntung dan golongan yang merugi dalam Hijriah kali ini. Ma'asyiral muslimin yang Allah Subhanahu wa taala, penyesalan yang sangat tidak ada obatnya bukan saat kita tidak ada uang di dunia ini, bukan saat jabatan kita rendah di tempat kita bekerja, bukan saat penghasilan kita sedikit saat kita bekerja, tetapi penyesalan yang paling yang mengerikan itu adalah saat kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan bertumpuk-tumpuk dosa kita. Ini diceritakan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah As-Sajdah ayat 12. Allah menjelaskan,
walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Kata Allah, dan seandainya jika kalian melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhan mereka, Rabbana absarna wa sami'na farji'na, mereka berkata, ya Tuhan kami telah melihat, wa sami'na, dan kami telah mendengar. Mereka telah melihat bagaimana janji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dulu di dunia ini mereka dustakan. Sudah didengarnya bagaimana siksa dahsyatnya jeritan di neraka, bagaimana dahsyatnya orang yang disiksa karena dosanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meninggalkan amal soleh terutama salat. Maka yang menyesal di akhirat nanti berkata, farji'na na'mal shalihan, maka ya Allah kembalikanlah kami ke dunia untuk kami beramal soleh. Inna muqinun, sesungguhnya kami sekarang orang yang yakin, tapi keyakinannya terlambat. Ketika di dunia, ketika datang perintah Allah, ketika ada larangan Allah, dia tidak peduli, dia tidak mengindahkannya, dia tidak mau mengambil hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terjerumus dalam lembah dosa. Ini yang dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat menyesal nanti di akhirat. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Ayat selanjutnya menjelaskan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jika kami menghendaki, niscaya kami berikan kepada setiap orang itu petunjuk, kata Allah. Akan tetapi berlakukanlah perkataanku, kata Allah, maka pasti aku penuhkan neraka jahanam itu dengan bangsa jin dan manusia secara bersama-sama. Ma'asyiral muslimin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jin dan manusia ini diciptakan tujuannya adalah beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah menciptakan jin dan manusia untuk beribadah kepada Allah. Bahkan jin yang menyertai kita, yang disebut dalam hadis sahih Bukhari, juga termasuk cobaan bagi diri kita. Apakah kita bisa membawa dia ke jalan yang benar, ataukah kita turun kepada hasutannya untuk menjadi orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka jin ini diciptakan Allah di awal sebelum manusia, tetapi fungsinya juga sama untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi mereka itu mendustakan ayat Allah, jin dan manusia ini, maka masuklah mereka ke dalam neraka jahanam. Dipenuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah orang yang merugi, inilah bangsa yang merugi apabila di akhirat nanti kita tidak sempat menghadap Allah dengan amal soleh. Hendaknya banyaklah amal soleh yang kita bawakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun tidak mencukupi atas nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita jemaah sekalian. Tetapi tidaklah kita malu, tertunduk hina kita karena kita mempunyai banyak dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah penyesalan di akhirat nanti yang sangat mengerikan. Mudah-mudahan kita terhindar kepadanya. Merugi, jelas merugi. Maka kita ambillah bagian daripada orang yang beruntung. Siapa mereka yang beruntung dalam kehidupan ini? Allah juga menjelaskan dalam ayatnya, wal 'ashri innal insana lafi khusr. Demi waktu, kata Allah, demi masa, sesungguhnya semua manusia itu merugi, kata Allah. Siapa yang tidak rugi? Illa alladziina amanu, kecuali orang yang beriman, wa 'amilus shalihat, dan yang beramal soleh, wa tawassaw bil haqq, yang senantiasa mengingatkan dalam kebenaran, wa tawassaw bis sabr, dan senantiasa mengingatkan dalam kesabaran. Dia beriman,
mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang paling tinggi, zat yang paling mulia, dan mengakui Rasulullah sebagai utusan Allah, iman yang kuat dibarengi dengan amal saleh. Amal saleh itu bukti keimanan seseorang. Secara zahir ketika orang beramal saleh, insyaallah orang itu orang yang kuat dan orang yang beriman. Namun tak cukup itu, kata Allah, wa tawassaw bil haq, senantiasa berlaku benar. Jadi penegak hukum harus benar. Jangan salah main hukum tegak sendiri. Pelanggaran hukum dilakukan oleh penegak hukum, na'udzubillah, ini bukan seorang yang wa tawassaw bil haq. Punya kekuasaan harus dilakukan dengan benar. Kalau tidak, Anda termasuk orang yang merugi. Dan ketika kita di posisi bawah, ketika kita dicoba Allah, wa tawassaw bis sabr, hendaklah kita dalam keadaan yang sabar. Karena apapun yang Allah berikan kepada kita dalam kondisi ini saat ini adalah semua itu untuk menaikkan derajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita orang beriman, hendaklah kita sabar dalam menghadapi dunia yang sementara ini. Wa ma hayatud dunya illa mata'ul, dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan di budaya belaka. Jemaah sekalian yang Allah Subhanahu wa taala, inilah saja uraian singkat khutbah kita pada siang hari yang berkah ini, menjelaskan kepada kita semua bahwasanya dunia yang sementara ini memang sifatnya sebentar, tetapi menentukan kita di akhirat, termasuk orang yang beruntungkah kita atau menjadi orang yang merugi. Kembali jawabannya kepada kita semua, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berdoa bersama, masuklah kita ke dalam orang yang beruntung. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحات بقدسه. قال الله تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وقرابته وآل بيته أجمعين والشهداء والصالحين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين يا الله يا قاضي الحاجات.
اللهم انصر إخواننا المسلمين مجاهدين في فلسطين وفي غزة وفي العراق وفي سوريا وفي كل مكان وكان على أرضك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلى الله عليه الذي لا إله إلا هو رسول إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
وعن الشر أبعدنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا